swear, guys. Saya mau setiap kamar ada kolam renangnya. Kecuali kamar mertua saya. Bikin kolam piranha. Misi paket. Helikopter ya? Taruh aja Pak di meja makan. Ma, rumput tetangga hijau sekali. Apa kita makan saja? Kita miskin bukan kambing. Ingat, kita harus punya harga diri. Gak usah iri sama orang lain punya materi. Apalagi sampai mencuri. Baik, Bu. Besonar. Aduh, gimana nih? Hus. Yanto, lu apain anak gue? Tadi ditendang guru saya. Habis ngintip-ngintip depan pagar. Kayak begal. Tanggung jawab. Nih. Hus. Gue gak butuh duit lu. Minta maaf sama Yanto. Hah? Anak lu yang... Kami miskin tapi punya harga diri. Gua kasih TV kilat gratis. Gas. Gak punya prinsip. Udah 2025 masih nonton di TV biasa? Saatnya pindah ke QLED dengan material quantum dot kekinian, bikin pengalaman menonton jadi nyaman macam bioskop. Bergaransi 10 tahun burn in screen, bikin warnanya tidak akan pudar lebih dari 100.000 jam. Teknologinya juga lebih canggih, yang akan tetap update hingga tahun-tahun ke depan. Wah, nonton jadi nyaman dan gak bikin capek. TCL bener-bener my dream QLED TV. Kalau murah, kata mama kita harus punya harga diri. Bohong, lu gue tukar sama TV juga mau. Saya lagi di Gunung Fuji. Mana gunungnya kocak? Jauh-jauh kemari malah mendung salju. Balikin duit gue. Sebat dulu. Di sini enaknya gitu, sebat nggak usah beli, hemat. Sumpah beda banget makan sate di sini. Dingin. Woi, lagi santai kawan. Tengil lu. Kevin. Ini kalau Wakanda salju orang dagang jadi susah sih. Mas, sate 5 tusuk. Bentar bos, arangnya nggak nyala-nyala. Ya iyalah, kan salju. Somai sepeda, dipanggil kok nggak berhenti lo? Licin bos, remnya belum. Oh ya iya. Kan salju. Mas, soto gue kok padet? Oh ya iya. Kan beku. Koruptor kok nilep duit rakyat? Otaknya kemana? Kan beku. Lu gimana sih masuk kantor telat mulu? Ada niat kerja gak sih Anda? Sekali lagi kamu telat saya. Bisa gak sih bikin lingkungan kerja yang comfy? Jangan sampai gue resign sekarang, hancur perusahaan lu. Kira-kira paham gak? Iya maaf. Cuy, presentasinya? Bisa sabar gak? Gue lagi liat Gojek. Oh, Lagian lu ngapain sih so sibuk? Mending kita check out Tumblr kemarin yuk. ayo. Gak bisa nih kerja gini terus. Capek doang duit pas-pasan. Pokoknya besok gua harus kaya. Gua miskin. Gak bisa, gua mesti healing. So much better. Ngapain yang sendirian di gunung? Capek sama kehidupan. Tiap hari bertahan. Walau gak ada perubahan. Gak tahu sampai kapan. Jadi pengen lari sebentar dari kenyataan. Kasihan. Nih, sambil minum air dari pegunungan. Air alam bersumber dari mata air pegunungan Indonesia. Diolah dan dikemas dengan higienis menggunakan teknologi modern berstandar ISO. Seger banget. Kemasannya 330 ml lagi. Jadi gampang dibawa kemana-mana. Iya kan? Air alam dari Indonesia untuk Indonesia. Makasih ya, Bu. Sama-sama. Setan! Wok. Ya, udah mau mati. Lagian lu sih seharian kokok mulu. Udah kayak orang sakit. Kodok sakit. Lagi musim kawin, coy. Musim berisik. Lu mau kawin sama gua? Najis. Lu kismin gitu tinggal dikali. Kagak ngaca. Awas lu, feses ngambang. Ih, panjang bener kayak ulur. Di manusia pada nggak tau malu. Padahal kita nggak pernah boker rumah dia loh. Ember. Si Bian Kertong lagi tuh. Di, tiap kali dia buang air cucian, tenggorokan gua langsung seret. Bahaya pasti. Woi, salah aja lu. Jangan dibari. Berisik banget sih. Woi orang! Kodok, bisa ngomong? Air cucian lu bahaya no, nggak ramah lingkungan. Maaf, habis gimana dong? Makanya pakai deterjen Happy Kijang. Diformulasi dari Saraya Jepang dengan biosurfactant yang ramah lingkungan dan bebas dari bahan kimia yang berbahaya. Hilangkan noda hingga keserat kain dengan sumber bak wangi yang segar. Wah, pakaian jadi bersih banget. Aman buat kulit dan aman buat bumi. Lain kali pakai happy kijang ya, Bu. Biar sama-sama happy. BTW anak gua ngidam kodok, izin makan nih. Irasemasu. Kok Anton? Alasan apa hari ini sama istri? Bulu tangkis, olahraga. Pantesan celana pendek. Itu apaan yang nonjol? Gagang raket. Ih, bego. Ini kunci lokernya. Langsung tunjuk aja di kaca ya mau yang mana. Nomor 37. Senyum. Mau gua kirim ke Kamboja lu jadi admin judo. PA. Nih. Gimana, Vi? Vivi udah pantau. Tukang kerak telur di seberang ruko udah 3 hari nggak pindah. Terus di dalam telur bebeknya ada kabel telepon. Intel anjing.
Padahal di lantai 1 kamuflase toko buah kita udah meyakinkan loh. Mana ada Vi, toko buah yang masuk bapak-bapak semua. Keluar-keluar nggak bawa buah, malah kolor basah. Lu ajak doi masuk deh, ngomongin bisnis sama gua. Oke, Mi. Keluar duit lagi bangke. Toko buah segar vulgar, ada yang bisa dibantu? Si Anton suami gua di sana kan? Hah? Jawab lontek. Emosi. Vivi, Iya, Mi. lu beliin bunga tabur deh. Hari ini si Ko Anton mati. Ini dia guys, tas mahal baru aku dari kulit ketek keren. Handle-nya udah pakai freon, jadi ketek lu anti basah ya, say. Hey, Cahyono, no, don't eat my mom. Eat mbak aja nih. Ini banget, pengen banget taksir. Mending lu komen minta uit, siapa tahu ditransfer. Mau, Kak, minta uit. Anakku, ada debt collector di pagar bawa obor sama garam mau nagih utang tas. Emang gue lintah dikasih garam. Cahyono, dinner in front of pagar. Rela hutang besar sampai gagal bayar cuma demi konten tidak terpelajar. Mungkin di luar kamu tenar, tapi realitanya kamu ambiar. Mindset kamu yang harus dipugar. Pilih kartu kredit yang ngerti kemampuan kamu bayar, bukan asal kasih limit besar kayak Anescard. Hah? Bisa naik limit kalau penggunaannya bijak, rutin, dan pembayarannya disiplin, tepat waktu, dan lunas. Jujur aja, bukan salah kartunya, tapi tanggung jawab kamu yang kurang. Dengan mindset anti galbay, bikin pengalaman finansial jadi lebih cerdas dan bertanggung jawab. Wah, ini yang saya cari. Mbak, beliin handphone 10 buat bagi-bagi biar follower saya nambah. Tidak berubah. Voy a cambiar productos en un supermercado y volver mañana a ver si siguen estando. El primero va a ser Powore. ¡Qué rico esto! Lo dejamos ahí y fingimos demencia. El segundo producto va a ser una Novato Cola. Sí, no hagan muchas preguntas. ¡Novato Cola! Es increíble lo bien que se camufla. Y por último el pipí de mandril. No se me ocurría otro nombre para esto, pero sí parece a pipí. Bueno, termino de almorzar y voy. Pocito con arroz. Es muy importante comer bien. Siendo honesto, para mí es imposible que sigan los productos. Es tan imposible como suscribirse y darle like al video con los 2 dedos. No, en serio, no te da el diámetro de los dedos. ¡Qué emoción, qué emoción, qué emoción! Pero para mi sorpresa, las Pou Oreo seguían ahí, pero un poquito más abajo. No tenían sentido. Lo que sí me asustó un poco es que alguien se llevó la Novato Cola. ¿Significa que alguien la pagó? ¿Se la robó? ¿Quién se llevó la cola del novato? Eso sí fue raro. Y por último, el pipí de mandril fue aún más raro porque solo le rompieron el packaging, nada más. Supongo que algún curioso. Tengo 30 días para colaborar con Germán Garmendia. Día 18, hace mucho frío, pero este reto lo tengo que hacer. Hoy me voy a pegar la cara de Germán Garmendia absolutamente por todo el cuerpo. Ok, sé que la idea parece un poco rara, pero ya es el día 18 y nos estamos quedando sin recursos. Ahora voy a salir a comprarme un café. Justo me tocó el día más gris y frío de toda Argentina, no lo puedo creer. ¿Y vos qué opinas de lo que está haciendo Benja con Germán? Es un enfermo. Hola, ¿te puedo pedir un latte? Sí, claro. Muchas gracias. ¿Por qué? Qué asco. Se te llenó el sticker de... ¿En serio? ¡Aguante Germán! ¡Sí! Voy a entrar a una librería a ver si está el libro de Germán. ¿Una consulta del libro de Germán Garmendia? Ya te digo, no lo tenemos. Gracias Dios por dejarme hacer este video. Pero Benja, tenés que sacarte todos los stickers ahora. ¡Ay no! Tengo 30 días para colaborar con Germán Garmendia. Día 19, hoy hice la hinchada de Germán Garmendia. ¡Dale! Franco, ¿qué es Germán para vos? ¡Lo mejor que me pasó en la vida! Que Fernanfloo se cruce por acá, Fernanfloo. Gracias Dios por permitirme hacer este video. Y Germán, mi buen amigo, esta campaña volveremos a estar contigo. Te voy a hacer un casting. Ahora, o vivo. Le voy a pegar, Dale. Uy, qué versión. ¿Estás para que te hagamos una asistencia? Agarra la pelota, dale, tíramela. No se olviden que ya está disponible 11 nueva generación en Disney Plus, en donde los halcones tienen un montón de desafíos picantes. Che, no se lo tienen que perder, Dok, ada implan yang terjangkau nggak? Ada? Yang ini 10 juta isinya Wisman. Cuman kalau ruangan ber-AC suka keras deh kayak batu. Yang ini 8 juta isi Yakult, tapi jadi sering berak-berak. Ada yang lebih murah lagi, Dok? Ada?
Ini 2 juta isi nitrogen, tapi harus isi ulang berkala di pom bensin, Ibu. Oh, Iya, agak malu sih Bu di pom bensin kobok-kobok BH. Iya, iya. Mau kayak lu kedeketan dong. Ibu Silvi, mau kontrol ya? iya dok. Coba saya lihat. Kok kecil sebelah? Iya dok, kayaknya gara-gara suami saya bejaknya keterlaluan. Setan. Coba angkat tangannya, Bu. Ups. Bocor halus. Alia, ambilin penati. Oke, Ibu Selin maskulin. Mau dibikin kayak gimana, Bu? Besar, kekar, gahar. Ada referensi? Papaya banget, Bu. Enggak, orang kan biasa mau bulat gitu ya. Lau kenapa mau lonjong? Biar bisa digotong. Biar kalau pegel bisa digantung ke belakang. Oh, jenius!